chiah. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August thla ni 24, 2025, caan keel, zarh 21nak zarhpini, a voikhatnak Baibal, Isaiah a ngan 66 a hme 18 in 21. An ruahnak le an tuahmi kha ka hngalh. Miphun kip chung minung kha ka pumh hna lai. Hmunkhat i an i pumh tikah ka ṭhawnnak nih zeidah a tuah khawh ti kha an hmuh lai i dan a tattu hna cu keimah ka si kha an hngalh lai. Sihmanhsehlaw a cheu cu ka zuah hna lai i ka minthannak a thei rih lomi hna le ka lianhngannak le ṭhawnnak a hmu rih lomi miphun le ram hla pipi ah khan ka thlah hna lai. Saping ram le Libia ram le Lydia ram. Lydia ram cu thal kah thiammi umnak ram a si. Tubal ram le Grik ram ah ka kuat hna lai. Hi miphun hna hi ka lianhngannak kha an chimh hna lai. Nan phun hawi vialte hna kha miphun dang hna sin cun ka sinah laksawng ah an rak kirpi hna lai. Jerusalem i ka tlang thiang ah khan rang cung le laa cung le kalauk cung le rangleng in an ratpi hna lai. Israel mi nih biakinn ah biaknak lei in a thiangmi bawm in rawl kha an ratpi bantukin an ratpi hna lai. Annih lakah a cheu cu tlangbawi le Levi mi ah ka ser hna lai. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal Hebru a ngan 12 a hme panga in pasarih, 11 in 13. Pathian nih a fale bantukin aan chawnhnak hna lungṭhawnnak bia kha nan philh cang dara. Ka fapa, Bawipa nih aan chimhhrin tikah zeirel loin um hlah. Aan sik tikah na lung dong hlah. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna i fa i a cohlanmi hna cu a chimhhrin tawn hna tiah pei a um kha. Harnak nan inmi cu nan pa nih aan pekmi hna harnak a si ti bantukin ing ko u. Zeicahtiah nan innak nih khan Pathian nih a fale bantukin aan ti hna ti kha a langhter. Fa a simi paoh cu a pa nih a velh bal lomi ahotal an um maw? Dantatnak kan in tikah kan in lio ahcun kan lung a kan lawmhtertu si loin kan ngaih a kan chiattertu a si. Sihmanhsehlaw cu bantuk dantatnak innak nih a chimhhrinmi hna cu daihnak laksawng dinnak nunnak kha an hmu. Chimhhrinnak le ralrin peknak. Cucaah a thlepmi nan ban kha hler hna u law a dermi nan khuk kha fehter hna u. Cun a ping a pang ah nan ke hlang sual lo tein um u. Cuti nan tuah ahcun a beimi nan ke kha a rawk lan lai lo i hmasa i ṭhawnnak a rak ngeihmi kha a ngei ṭhan kho lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 33 a hme 22 in 30 tiang. Inn ka bi. Jesuh cu Jerusalem i a kal pah ah khan khua kha a pal duahmah hna i a cawnpiak pah lengmang hna. Mi a cheukhat nih bia an hal i, "Bawipa, mi hi tlawmte lawng maw khamh an si lai?" an ti. Jesuh nih a leh hna i, "Kutka bi chung khan lanh i zuam ko u. Zeicahtiah hihi kaan chimh hna, mi tampi cu luh an i zuam lai nain an lut kho lai lo. Inn ngeitu cu a tho lai i kutka cu a khar lai. Cun nannih cu a leng i nan dir i kutka khar cu nan kingh i, 'Bawipa, innka kan hunh tuah,' nan ti tikah, 'Khuazei in dah nan rat kha ka hngal lo,' tiah aan leh hna lai. Cun nannih nih nan leh ve lai i, 'Na sinah pei rawl kan ei i ti kan din kha, kan khua ah pei na kan cawnpiak kha,' nan ti lai. Anih nih aan thawh hna lai i, 'Khuazei in nan rat kaan hngal lo. Nannih ṭhatlonak a tuahmi vialte hna, ka sinin kal ko u,' a ti hna lai. Nannih vial cu lengah nan um lai i Abraham le Isak le Jakob le profet vialte hna cu Pathian Pennak chungah khan nan hmuh hna lai. Cu tikah nan ṭap len lai i nan hacang nan i rial sek te lai. Nichuah nitlak chaklei thlanglei in mi kha an ra lai i Pathian Pennak cabuai ah khan an ṭhu lai. Cu tikah cun atu i a hmanung bik hi a hmasa bik an si lai i atu i a hmasa bik hi a hmanung bik an si lai, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Nifatin Thlarau Rawl. Nihin thawngṭha ah mibu chungin mi pakhat nih Jesuh kha hitihin biahalnak a tuah: Bawipa, mi tlawmte lawng khamh an si lai maw? Jesuh nih khamh a si dingmi hna kha zeizat dah an si ti kha a chim lo. Mipa biahalnak hmanh kha a let taktak lo nain hitin a ti: Kutka bi in luh khawh i zuam. Phundang in chim ahcun a biapi deuhmi biahalnak a simi zeitindah khamh ka si khawh lai tiin a leh. Khamhnak hmuh khawhnak ding caah pakhat cio zong caanṭha a kan pek. Zeiti a si hmanh ah Pathian cu a donghnak biaceihnak ah nawlngeitu a si. Zeicahdah ahodah khamh a si lai timi biakhiahnak tuah kan i zuam? Kannih Jesuh zultu hna nih cun ahodah kutka bi in a lut lai tiah kan ruahmi kongah biaceihnak kan ngeih awk a si lo. Pathian kan hmuhning cu a hlatnak le a hlatnak a si awk a si lo. Pathian khamhnak cu mi vialte caah aa ongmi a si ti kha a kau ngaimi mithmai in kan hmuh a hau. Pathian khamhnak cu ri a ngei lo i kan zumh lo lawng si loin a caan ahcun kan nihsawhmi hna sinah a phan. Asinain zeitindah khamh ka si khawh lai? Pakhatnak cu Pathian i hawikom si hmasat a hau. Hi vawleicung ah hin Pathian nih amah tinhmi caah a hman cuahmahmi le Pathian cu anmah duhning in a hmangmi hna tiin phunhnih lawng kan um. Pakhat cu Pathian rian a ṭuan i pakhat cu anmah duhnak rian an ṭuan. Cucaah Pathian i hawikom si aa zuammi kannih caah cun Pathian nih a kan ruahchanmi kha tuah khawh i zuam hna u sih. Amah nih a kan pekmi hi nunnak zong hi i lunghmuih hna u sih. Hi nunnak hi a sang bik in nung hna u sih. Minung zong Pathian nih kanmah bawmtu ah a hman cang hna bantukin midang zong bawmh khawh kan duh ve. Kanmah ca lawngah nun ding si loin Pathian caah nun ding le a auhnak le tinhmi lehrulh ding kha kan si. Hebru cakuat chungin lakmi kan relnak voihnihnak i ruahnak cheuhnak zong kha zul hna u sih. Ka fapa, Bawipa chimhhrinnak kha zeirel loin um hlah u. A chimhhrin tikah lungdong hlah. Bawipa nih a dawtmi hna kha a chimhhrin hna. Fapa paohpaoh kha a hrem hna i Pathian nih a chimhhrin bantukin a hrem hna. Fale bantukin aan zohkhenh hna. Zeicahtiah a pa nih a chimhhrin lomi fapa cu a um hnga maw? Chimhhrinnak, hneksaknak le hremnak kan ton ahcun kan i lawmh awk a si. Cucu Pathian nih a kan dawtmi le a kan hawikomhmi kan si tinak a si. Midang nih an chimmi cu phungning tein a si ko zongah ziaza lei asiloah a hmaanmi tahfung a si kho lo ti zong kha philh hlah. Mi tam deuh hmuhning cu Pathian hmuhning a si hrimhrim lo. Pahnihnak cu Pathian kha i bochan law a lam ah kal. Cucu amah a simi inn ka kau in lut tinak a si. Kum zeimawzat a liam cangmi ah teinak a hmumi le a sungmi karlak i aa dannak kong capar pakhat ka rak hmuh. Hitihin a kal. Teitu cu a phi ah aa tel zungzal. A sungmi cu buainak ah aa tel zungzal. Teitu nih program a ngeih zungzal. A sungmi nih cun a ruang a ngeih zungzal. Teitu nih na caah kaan tuahpiak lai tiah a ti. A sungmi nih cucu ka rian a si lo tiah a ti. Teitu nih cun buainak kip caah a phi a hmuh. A sungmi nih a phi kip ah buainak a hmuh. Teitu nih cun a har ko lai nain a si kho ko. A sungmi nih cun a si kho ko nain a har tuk a ti. Teitu pakhat nih cun palhnak a tuah tikah ka palh tiah a ti. A sungmi nih cun palhnak a tuah tikah keimah palhnak a si lo tiah a ti. Teitu nih biakam hrennak a tuah, a sungmi nih biakamnak a tuah. Teitu hna nih saduhthah an ngei, a sungmi hna nih timhtuahnak an ngei. Teinak a hmumi nih pakhatkhat ka tuah awk a si. A sungmi nih pakhatkhat cu tuah dih siseh an ti. Teitu hna cu ṭim chungtel an si. Ṭim lenglei ah a sungmi hna an um. Teitu nih hlawknak an hmuh. A sungmi hna nih fahnak an hmuh. Teitu hna nih a cang khomi thil an hmuh. A sungmi hna nih harnak an hmuh. Teitu hna nih teinak an zumh. A sungmi hna nih teinak hmuh awkah mi pakhatkhat nih sungh a hau tiah an zumh. Teitu hna nih thil ti khawhnak an hmuh. A sungmi hna nih a liam cangmi thil an hmuh. Teitu hna cu lum tuk lo kik tuk loin tlaitu seh thermostat bantuk an si. A sungmi hna cu lum le kik tahnak thermometer bantuk an si. Teitu hna nih an chimmi kha an i thim. A sungmi hna nih an thimmi kha an chim. Teitu hna nih a harmi bia-alnak an hman nain bianem an hman. A sungmi hna nih a nemmi bia-alnak an hman nain biahar an hman. Teitu hna cu man ngeihnak ah fek tein an dir nain thil hme tete ah an i rem. A sungmi hna cu thil hme tete ah fek tein an dir nain man ngeihnak ah an i rem. Teitu hna nih cun zawnruahnak ruahnak kha an zulh. Midang nih nangmah cungah tuah hna seh ti na duh lomi kha midang cungah va tuah hlah. A sungmi hna nih cun midang nih an in tuahpiak hlanah midang cungah tuah hmasa timi ruahnak kha an zulh. Teitu hna nih an canter, a sungmi hna nih cang ko seh an ti. Hi capar ka zoh tikah teinak a hmumi hna nih cun in khawhnak ziaza kha an hngalh. Cucu an palhnak in an cawnmi he dawh tein an cawh. Zeizong vialte ah a ṭha bik a ngeimi an si hrimhrim lo nain zeizong vialte ah a ṭha bik in an ser. Khatlei kam in a sungmi hna nih cun dohnak tlawm bik lam kha an zulh. Hi hna pawl hi pahrang le thiannak tampi an ngei men lai nain an sunghnak lungput nih hlawhtlinnak lam a kham. Rian a har tikah an i din, an ngol. Cucaah Pathian kha i bochan hna usilaw a lam ah kal hna usih. Cu tikah kutkabi chungin luh khawhnak ṭhawnnak a kan petu Khrih thawngin zeizong vialte kan tuah khawh dih ti kha kan hngalh lai. Kan ram nih Bawipa nang an herh ko, na kut in kan hruai law. Na thluachuah van ruah sur seh Bawipa, kan ram hi kan damter ko. Maw Bawi Jesuh, kan ram ah bawi cang seh. Kan khua kan miphun chungkhar kan Khrihfabu ah remdaihnak leng cang ko seh. A min in kawhmi kan miphun nih kan lung kha kan ṭhum i Pathian hmai kawl in thlacam ahcun kan ram cu a dam ko lai. Maw Bawi Jesuh, kan ram ah bawi cang seh. Kan khua kan miphun chungkhar kan Khrihfabu ah remdaihnak leng cang ko seh. Thlarau in kan lungthin hawnter law, na bia in kan ṭhawnter. Orhlei kut thluachuahnak kan samhpiak, nun duhdim kan ngeih nakhnga. Maw Bawi Jesuh, kan ram ah bawi cang seh. Kan khua kan miphun chungkhar kan Khrihfabu ah remdaihnak leng cang ko seh. Sualnak an tuah hlanah Adam le Eve. Hmasa bik minung a simi Adam le Eve hna cu sualnak chung an tlak hlan Eden dum chungah dinnak vel he a khatmi nunnak kha tanlonhnak nawl an rak ngei i Pathian he aa daw hriami hawikomhnak zong an rak ngei. Pathian nawlbia kha buar dingah a lemsoimi hna sualnak ah sawmnak thinlung an rak ngei lo. A ṭhawngmi an thinlung duhfahnak zong hngalhtheihnak in an rak uk khawh. Hakkauhnak nahchuahnak tiin a ṭhalo lungduhnak, nupa sual duh ruahnak zong tuaktannak le theihhngalhnak thluak in an uk khawh. Cu a si caah annih cu sualnak chung an tlak hlanah Taklawng in an um nain an ning a zak lo. Asinain sualnak an tuah tikah cun an ning a zak. An ṭih i theipi hnah kha an ṭhit i an i hruk. Cun dum i thingkung nih a phenhnak ah khan an i thup. Genesis a ngan pathum a hme pasarih in pahra. Pahnihnak ah sualnak an tuah hlan Adam le Eve takpum le thlarau cu thihnak in an luat. Sihmanhsehlaw khi thing i a thei kha nan ei ahcun nan ei ni hrimhrim ah nan thi lai tiah a rak timi Pathian nawlbia kha an buar caah annih cu sualnak i thil dang chuahnak kha an ton thok. Genesis a ngan pahnih a hme 17. An hmai in an thlan hripi puak in thaba ngai in rian an ṭuan i leidip ah an kir ṭhan. Genesis a ngan pathum a hme 19. Sing pawl nih sualnak cu mipa pakhat thawngin vawleicung ah hin a tlung i cu a sualnak nih cun thihnak kha a ratpi tiah a ṭial. Rom a ngan panga a hme 12. Cu a si caah Adam le Eve tuahmi sualnak ruangah anmah sinin a rami minung vialte cu sualnak i thil dang chuahnak kha kan tonnak a si. Adam le Eve cu sualnak an tuah hlanah sifah harnak a um lomi nunnak kha an rak ton. Sualnak i thil dang chuahnak ruangah nu cu fapawinak in fahnak a in hnuah fa a hring. Genesis a ngan pathum a hme 16. Palinak ah Adam le Eve cu sualnak chung an tlak hlanah kokek theihhngalhnak le kokek lonh fimnak hna an rak hmu. Zeicahtiah cun annih cu a nem a nomi ngakchia nunnak kha rak tan loin puitling a si i hmuhtonnak tam a ngeimi upa hna sinak in ser an rak si. Cu pinah annih cu minung vialte i hmaisuang saya hna an si caah Pathian nih kokek le kokek lonh fimnak a rak pek hna. Teinak ah Pathian nih Adam kha vawleicung i a ummi nunnak ngei nunnak ngei lo saram hna kha uknak nawl aana a pek hna. Adam cu Pathian pekmi ṭuanvo kha ṭuan khawhnak caah fimnak a herh. Amah cu saram hna kha an min saknak in amah cu leidip in ser a si thawk tein Pathian nih amah kha hngalhtheihnak a rak pek kha kan hmuh. Genesis a ngan pahnih a hme pakul. Adam cu sualnak a tuahnak thawngin amah he a tefa hna a simi minung vialte zong dinnak vel le thiannak kha kan rak sung. Sihmanhsehlaw pahnihnak Adam a simi Jesuh Khrih thawngin pakhatnak Adam nih a rak sunghmi dinnak vel laksawng kha a hmuhter. Rom a ngan panga a hme 12 in 21. Sual hrampi i thil dang a chuahnak. Sual hrampi i thil dang a chuahnak hna. Adam le Eve cu sualnak an tuah hnuah an thinlung ah thinphannak, ngaihchiat lungretheihnak hna an in thawk. Minung kip zong hi sualnak an tuah hnu ahcun Adam le Eve bantukin an si cio ve. Minung ah hi bantukin intuar a sinak cu sual hrampi i thil dang chuahnak ruangah a si. St. Augustine nih minung cu amah duh tein zalong tein a buarmi sualnak ruangah sual hrampi original sin a chuahter tiah a ti. Sual hrampi cu minung thinlung kha a khawnden i thinlung hma kha a chuahter. Adam le Eve cu sualnak kha an tuah hnuah an thinlung chungah ṭihnak an ngei i Pathian he biakam ding an ngamh lo caah an rak i thup. An tefa hna zong nih sualnak an tuah hnu ahcun anmah bantukin ṭihnak in an khat ve. Tuchan ah ngakchia pakhat cu palhnak pakhat a tuah sual i a nu le a pa nih an hro i minung he i lo loin an chimhhrin ahcun amah cu lungthin hma a ngei ko lai. Cu lungthin hma ruangah kumtling a hung si tikah cun kum note nunnak kha a rak tan lio caan ah nu le pa hna nih an pekmi dantatnak ruangah a si. Thinlung lei fimthiam pakhat nih ṭihphannak a ingtuar liomi mipa pakhat kha a thlop tikah amah cu kum note a si lio i a rak inmi thinlung hmape kha langhter a si. Cutin tuah lawngah amah i ṭihnak thinlung kha a thloppiak khawh lai a si. Saram saṭil hna zongah ṭihnak thinlung an ngei ve. Asinain annih cu thlarau an ngeih lo caah an ṭihphannak cu aa thleng lengmangmi kokek nunnak he lawng pehtlaimi kokek ṭihphannak thinlung natural fear a si. Cu hna i ṭihnak thinlung cu minung ṭihnak thinlung he aa lo lo. Saram hna cu minung bantuk ṭihnak lungthin in lungretheihnak, thinphannak in thinlung hmaputnak tiin thil dang chuahnak hna a chuak kho lo. Sihmanhsehlaw minung cu takpum le thlarau aa fonh ruangah amah i ṭihnak thinlung cu a thlarau zong kha a hnorsuanter. Asinain mipa kha a ṭhang i a rak tanmi nunnak cu sifah tuk ruangah saram saṭil bantukin a dot a rak niam zongah Pathian sui muisam in ser a simi a takpum cu saram saṭil bangin a niam lo. Zeicahtiah cun saram ahcun aa thleng lengmangmi nunnak lawng a ngei nain minung tu ahcun takpum le thlarau aa fonhmi a si caah takpum le thlarau nunnak thaw a ngei. Ṭihnak cu minung ah a ummi Pathian sui muisam kha a hliamter nain a lotlau a rawk cikcek tiangin hliamnak a tuah kho lo. A cunglei i konglam hna kha kan ruah ṭhan tikah Pathian cu minung kha a ser lioah khuachia i hlenthawinak ah tla dingin a rak ser lo. Asinain minung cu Pathian hmuhsakmi lam kha zul loin amah duhnak kha hmaiah chia in kar a rak hlan caah sualnak chungah a rak tlaknak a si. Phundang in chim ahcun Pathian nih a ṭialmi baisikup tuah awk kha a al i amah pumpak ṭialmi baisikup tuah awk in a rak nung i Pathian ṭhawnnak aana kha a rak zuam. Cu a si caah minung hna sualnak chung an tlaknak cu Pathian duhnak a si lo kha a fiang tukmi a si. Cu a si caah minung cu sualnak chung tlak a si ruangah Pathian kha mawhchiat awk a si lo. Mah pumpak lawnglawng tu kha i mawhchiat ding a si. Pathian cu a sermi minung hna dihlak aa rem tein nun khawhnak dingah zulh dingmi nawlbia phungphai upadi hna kha a rak chiah. Cucu tahchunhnak ka pek ahcun motorcycle pakhat kan cawk i kan i cit tikah a chuahtu a sertu company cu cycle he pehtlaimi lam hmuhsaknak hna zong a pek lai. Cycle engine herter dingah rawn dingmi cu datsi a si nain a cawtu kha a nahchuahtu mipa pakhat nih datsi ai ah diesel a rawnpiak i a engine aa her kho ko tiah lih in a hlen hei ti usih. Cu hlennak bia kha a cawtu nih aa zumh sual i cycle company i lam hmuhsaknak hna kha zul loin datsi ai ah diesel a rawn ahcun engine aa her kho lai lo. Cu ve bangin khuachia nih minung hna kha hlennak phunphun in a lemsawi i Pathian tinhnak he pial dingah aa zuam zungzal. Khuachia hlennak cu cycle engine her dingah datsi rawn awk ai in diesel rawn ahcun a dihmi tangka a tlo deuh lai ti phan in hlenmi he aa lo. Cycle cittu cu company lam hmuhsaknak kha zul loin a cycle ah datsi ai in diesel a rawn ahcun cycle engine seh a nun kho lo pinah engine seh zong a hliam lai i a rawhter khawh. Cu engine seh a rawhtermi a konglam cu cycle a cawtu pumpak nih engine he pehtlaimi lam hmuhsaknak hna an peknak kha cycle a cawtu bawmhchanhnak ca lawngah a si. Cu a si caah cycle engine seh a rawhnak cu cycle company mawh si loin engine aa hernak dingah datsi rawn awk ai in diesel a rawntu pa i mawh a si. Minung cu sualnak chung a tlak tikah a sining cu ti ah a tlami nupa bantuk he aa lo. Amah cu zeitluk in amah pum kha luat dingah aa zuam ko nain luatnak ding a um lomi umtuning bantuk a si. Pakhatkhat nih amah kha a hnuhchuah lawngah luat khawhnak umtuning ah a um. Adam le Eve zong sualnak chung an tlak tikah Pathian ṭhawnnak huham he a khatmi a hram umtuning ah anmah zuamnak in a si kho ti lo. Pathian pumpak in minung umnak vawlei ah a rak ṭum i minung hna kha a khamh ṭhan lawnglawng ah annih cu khamhnak an hmu khawh lai. Pathian cu nunnak ngei le nunnak ngei lo zeizong thil vialte kha a dawtnak thawngin a ser hna. Amah cu aho nawlngeihnak aana tang hmanh ah a um lo i zalong tein a duhnak ningin sernak rian a tuahṭuannak kong kha fimnak Baibal ah fiang tein a langhtermi cu Bawipa nih a duh lo ahcun zei thil dah a um lai? Bawipa nih a auh lo ahcun zei thil dah saupi a nguh khawh lai? Fimnak a ngan 11 a hme 25. Pakhatnak minung a simi Adam le Eve cu Pathian kha an rak ngaih lo ruangah Pathian nih a dawtnak in a sermi timhlamhnak cu a rak tlai deuh nain amah timhtuahnak kha pehzulh in tuahṭuan dingah a sung a pe lo. Baibal hlun ah profet hna kha a thlah hna i timhtuahnak kha a rak tuah. Annih cu minung hna kha khamh dingah a ra laimi khamhtu kha ngaihchihnak he hngah dingin an rak chimh hna. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.